Creía que ser idénticos nos hacía invencibles. 3 gotas de agua forjadas en el vientre de mi madre en las afueras de Logroño. Pero esa noche de San Mateo, cuando el vino corría por las calles como sangre y yo confesé mi secreto, el mundo se partió en 3. Soy gay, dije. Y el chupinazo de los festejos ahogó el jadeo de mi padre. Pero no el veneno que brotó de sus labios, eso es un pecado que manchará a toda la familia. Francisco. ¿Cómo pudiste ocultarnos esto? Luis y Miguel. Mis espejos perfectos. Me clavaron miradas que dolían más que el rechazo, piedad mezclada con alivio. Como si mi verdad les absolviera de ser los elegidos para la normalidad. El eco de esas palabras aún retumba en mi cabeza mientras camino por el puente de piedra. El Ebro fluyendo abajo como un río de recuerdos que no paran. Nacimos los 3 en 1995. En una maternidad atestada de La Rioja, donde el olor a mosto y a pan recién horneado impregnaba las salas. Mi madre, Carmen. Una mujer de manos callosas por vendimiar uvas en las bodegas de Yagüe. Siempre nos vio como su milagro, trillizos idénticos. Francisco, Luis y Miguel. 3 caras iguales que llenaban de orgullo el barrio de Valdegastea. Sois mi bendición del Señor, repetía ella en las procesiones de Semana Santa, arrastrándonos a los 3 con túnicas blancas que rozaban el empedrado de la plaza del ayuntamiento. Mi padre, Javier, mecánico en un taller cerca del mercado. Era el pilar silencioso. Un hombre de pocas palabras que nos enseñó a reparar bicicletas y a no llorar por tonterías. Los hombres de esta casa no se quiebran, decía, pasándonos herramientas grasientas mientras el sol caía sobre las viñas que rodean Logroño como un mar verde. Pero yo siempre supe que era diferente, aunque mi cuerpo gritara lo contrario. A los 12. En el Instituto de la Cava. Mientras Luis y Miguel perseguían chicas en el recreo. Yo me perdía en las miradas de los chicos del equipo de balonmano. Sus cuerpos sudados bajo las luces del Palacio de Deportes. No era solo atracción, era un vacío que me roía por dentro. Como el ácido del vino viejo en las bodegas subterráneas de Rua Vieja. Ocultarlo era mi supervivencia, risas compartidas en la calle del Laurel. Tragos de Rioja con los hermanos en los bares de pinchos. Fingiendo que el calor en mi pecho era solo el alcohol. Luis. El más extrovertido. Con su risa que llenaba las plazas. Salía con Ana. Una camarera del Espolón que olía a jazmín. Miguel. El callado. Estudiaba ingeniería en la Universidad de La Rioja y soñaba con una familia como la de nuestros padres. Yo, Francisco, trabajaba en una librería de la Gran Vía, rodeado de páginas que hablaban de amores prohibidos. Pero en casa era el hijo perfecto, el que ayudaba a mi madre en la cocina. El que llevaba el pan del mercado los domingos. La familia era nuestro refugio en Logroño. Esta ciudad que respira vino y tradición como si el Ebro llevara en sus aguas los fueros medievales. Cada junio, en el voto de San Bernabé, nos reuníamos en la plaza del ayuntamiento, comiendo trucha frita y pan bendito, jurando lealtad eterna bajo las torres de la concatedral de Santa María de la Redonda. ¿Somos uno?, decía mi madre, enlazando nuestras manos idénticas. Pero bajo esa unidad, el secreto me carcomía. Una vez, en una vendimia, vi a Luis besando a Ana detrás de las bodegas Ontañón. Y el celos no era por ella, sino por la libertad que él tenía para tocar sin vergüenza. Me tragué las lágrimas con un trago de zurra capote, fingiendo éxtasis por las uvas pisadas en el espolón. Los años pasaron como las procesiones de Semana Santa, lentas.
Inevitables. Cargadas de pasos que pesan. A los 25. Cuando Luis se casó en la iglesia de Santiago el Real. Yo fui el padrino. Sonriendo mientras él juraba amor eterno. Esa noche. En la fiesta del Rioja Forum. Miguel me presentó a un amigo de la universidad. Un chico de ojos verdes llamado Raúl. Y por primera vez. El roce de una mano en mi espalda no fue accidental. Nos escapamos al Parque del Ebro. Bajo las luces de los puentes. Y allí. Junto al carril bici. Nos besamos. Fue como romper una presa, el río de mi deseo fluyó libre. Salvaje. Pero al día siguiente. El pánico me invadió. ¿Y si Luis lo veía? ¿Y si mi madre lo intuía en mis ojos? La presión crecía en las cenas familiares. Donde el vino soltaba lenguas pero no verdades. Mi padre hablaba de la decadencia moral en las noticias. De cómo Madrid se había vuelto una Sodoma con sus orgullos. Y yo bajaba la vista al plato de caparrones. Sintiendo el calor subir por mi cuello. Mi madre. Devota de la Virgen de Valvanera. Rezaba por nuestros pecados antes de comer. Y yo me preguntaba si ya me incluía en ellos. Luis y Miguel. Ajenos. Contaban anécdotas de sus vidas hetero, el embarazo de Ana. El ascenso de Miguel en la bodega familiar. Yo asentía. Pero por dentro era un caldero hirviendo. Listo para desbordarse. Una tarde de otoño. En la librería. Raúl entró con un libro de Lorca bajo el brazo. El público. Murmuró. Y sus ojos decían más que las palabras. Empezamos a vernos en secreto, paseos por el camino de Santiago en las afueras. Besos robados en los calados de la muralla del Rebellín. Él era de Bilbao. Estudiante de arte. Con una risa que disipaba mis miedos. En España ya no es pecado. Francisco. Mira Logroño, hay bares en la zona donde nadie pregunta. Pero yo sabía que en mi familia. El cambio de la ley en 2005 no borraba siglos de crucifijos y rosarios. Una noche. Después de hacer el amor en su piso cerca de la calle Sagasta. Le confesé, tengo miedo de perderlos. Él me abrazó, el amor verdadero no se pierde por una verdad. Pero el miedo era un animal que me devoraba vivo. En Navidad. Durante la cena en casa. Con el Belén de la plaza de Martínez Zaporta reflejado en nuestras copas. Mi padre alzó la voz contra esas marchas de maricones en Bilbao. Luis rió. Miguel asintió. Y yo sentí el tenedor temblar en mi mano. Papá. El mundo cambia. Osé decir. Pero mi voz salió débil. Como el viento sobre el Ebro. Esa noche. Solo en mi habitación. Lloré por primera vez en años. El colchón empapado como las viñas después de la lluvia. ¿Cuánto tiempo más podía fingir? Raúl me mandaba mensajes, ven a verme. No te escondas. Pero el lazo familiar era una cadena, pesada. Irrompible. Asfixiante. Los días se estiraban como las sombras en la Gran Vía al mediodía. Llenos de clientes que pedían novelas románticas mientras yo archivaba mis propios sueños en estanterías polvorientas. Raúl se convirtió en mi salvavidas. Pero cada encuentro era un robo al tiempo familiar. Un pecado que acumulaba como deudas en las bodegas. Una mañana. En el café moderno de la plaza del mercado. Nos sentamos con cafés solos. El humo de los cigarrillos mezclándose con el aroma de churros. Cuéntame de tu familia. Pidió él. Y yo hablé, de las noches en calle del Laurel.
donde los pinchos de Chistorra y el Rioja nos unían en borracheras inocentes, de cómo mi madre nos peinaba igualitos para la cofradía del pez en San Bernabé. Sus dedos temblorosos por el reuma pero firmes en el amor. Suena idílico, dijo Raúl. Pero yo corregí, es una jaula dorada. Si supieran. El primer golpe vino sutil, como el mosto fermentando en los calados. Luis notó mi distracción durante una partida de cartas en el taller de papá. ¿Estás raro? ¿Problemas con alguna tía? Su mano en mi hombro. Idéntica a la mía. Me quemó. Mentí, solo el trabajo. Pero esa noche soñé que él me descubría. Su rostro morpando en horror. Gritando monstruo, mientras Miguel y mis padres cerraban la puerta. Desperté sudando. El corazón latiendo como el tambor de las procesiones. Al día siguiente. En el trabajo. Un cliente dejó un libro sobre identidades queer, Patria de Aramburu. Pero con dedicatoria a un amante. Lo escondí bajo el mostrador. Pero el peso me aplastaba. La dote nupcial de la presión familiar se acumulaba en gestos pequeños. Corrosivos. Mi madre empezó a insinuar, Francisco. Ya tienes 28. Luis tiene un hijo en camino. Miguel sale con esa maestra de Barea. ¿Tú qué esperas? Sus ojos, surcados de arrugas como las viñas viejas, me suplicaban normalidad. Yo sonreía, pronto. Mamá. Pero por dentro sangraba. En las fiestas de San Mateo. Mientras pisábamos uvas en el espolón. El jugo rojo manchando nuestras piernas idénticas. Sentía la envidia, Luis bailaba con Ana. Miguel coqueteaba con risas fáciles. Yo fingía fatiga. Escapando al río para llorar en silencio. El agua llevándose mis sollozos como hojas muertas. Raúl intentaba sacarme del pozo. Ven a la exposición queer en Gilda. Me propuso. Refiriéndose a esa galería en el centro que celebraba artistas LGTB en La Rioja. Dudé, ¿y si alguien me ve? Fuimos de noche. Las calles empedradas de Ruavieja iluminadas por faroles tenues. Las pinturas gritaban verdades, cuerpos entrelazados. Ojos desafiantes. Por un momento. Me sentí libre. Besando a Raúl en un rincón oscuro. Pero al volver. El mensaje de Luis, cena familiar mañana. No faltes. El lazo se tensaba. La asfixia creció en las cenas. Donde el vino soltaba confesiones ajenas pero no la mía. Papá hablaba de su juventud en el franquismo. Cuando los hombres eran hombres. Y yo masticaba callos a la riojana con nudo en la garganta. Una vez. Miguel trajo a su novia. Elena. Y la mesa rebosó de planes, bodas. Nietos. Herencias en la bodega familiar. Francisco será el padrino. Como con Luis. Dijo mamá. Y todos asintieron. Ignorando el vacío en mi plato. Esa noche. Llamé a Raúl llorando, me están matando con su amor. Él susurró, el amor que te niega tu verdad no es amor. Los rechazos sutiles se volvieron puñales. En Navidad. Durante la misa en San Bartolomé. El sermón sobre Sodoma me heló la sangre. Salí a mitad. Fingiendo náuseas. Y caminé por el puente de hierro. El viento del Ebro azotando mi cara. Luis me alcanzó, ¿estás bien? ¿Hermano? Pareces un fantasma.
Su preocupación era genuina. Pero sus palabras siguientes dolieron. Si es una chica. Cuéntame. Somos familia. Quise gritar, no es una chica. Soy yo el problema. En cambio. Mentí de nuevo. El secreto pudriéndose en mi pecho como vino agrio. La soledad se instaló como niebla en el valle del Ebro. En la librería. Leía fragmentos de El lugar sin límites a escondidas. Las palabras de José Donoso resonando, el encierro del deseo. Raúl y yo nos veíamos menos, él presionaba, díselo ya. O esto nos destruirá. Pero el miedo a la fractura era mayor. Una tarde. En el parque de la Ribera. Vi a una familia como la mía, padres con hijos idénticos en bicicletas. El niño central. El que no reía. Me miró. Y juré que era yo de pequeño. Lágrimas cayeron. Mezclándose con el polvo del camino. El dolo RN se acumulaba en silencios, las llamadas de mamá no contestadas. Las excusas para no ir a los bares de la senda de los elefantes. Luis notó, te estás alejando. Pago. ¿Qué pasa? Su insistencia era amor. Pero me ahogaba. En una vendimia. Borracho de zurracapote. Casi lo suelto todo. Pero tragué las palabras con un pincho de setas. El animal interior rugía. Pero la cadena familiar me ataba, por ellos. Resiste. Me repetía. ¿Pero hasta cuándo? La grieta se ensanchó en primavera. Durante la Semana Santa. Las cofradías desfilaban por portales. Pasos de vírgenes con ojos de dolor que me miraban acusadores. Mi madre me obligó a cargar una cruz ligera. Por tu salvación. Dijo. Sudaba bajo el peso. No del madera. Sino del secreto. Esa noche. Raúl rompió, elige, ellos o nosotros. Colgué. El teléfono pesado como plomo. Y caminé hasta el cubo del Rebellín. Las murallas medievales recordándome asedios pasados. Logroño había resistido invasores. ¿Pero podría yo resistir a mí mismo? Los días se volvieron rituales de supervivencia, sonrisas falsas en el mercado. Besos robados con Raúl en las sombras de Sagasta. La familia planeaba el bautizo del hijo de Luis. Y yo era el tío perfecto en fotos. Pero por dentro me desangraba. Una carta de mamá llegó, hijo. Reza por encontrar tu camino. La quemé en el fregadero. El humo subiendo como mi rabia contenida. El Vic ACH no explotaba, supuraba. Lento. Inexorable. Dejando cicatrices invisibles que solo yo sentía. El verano llegó como un vendaval caliente del sur. Trayendo las fiestas de San Mateo con su caos alegre, cohetes estallando en el cielo sobre el espolón. Barriles de vino rodando por las calles. La multitud ebria lanzando cubos de agua desde los balcones. Logroño se transformaba en un carnaval de excesos. Donde los secretos se diluían en el mosto. Pero el mío se adhería como resina a la piel. Esa noche del chupinazo. Con el olor a pólvora y uvas maduras impregnando el aire. La familia al completo se reunió en la plaza del ayuntamiento. Luis cargaba a su hijo de meses. Ana riendo a su lado, Miguel con Elena. Planeando su propia boda, mis padres. Envejecidos pero erguidos como las torres de la Redonda. Alzando copas por la sangre que nos une. Yo estaba allí. Idéntico en apariencia. Pero un impostor en el alma. Bebimos zurracapote en vasos de plástico.
El dulce picante quemando la garganta mientras la banda tocaba jotas riojanas. ¡Por los trillizos! Gritó papá. Y todos chocamos. El líquido salpicando como lágrimas. Pero cuando la multitud se dispersó hacia la senda de los elefantes, Raúl me mandó un mensaje: te echo de menos. Ven al bar de la zona. Dudé. El teléfono vibrando en mi bolsillo como un corazón expuesto. Iré con cuidado. Les dije a mis hermanos, fingiendo un dolor de cabeza. Luis frunció el ceño: no te escapes siempre. Pago. Quédate con nosotros. Su mano en mi brazo. Cálida. Fraternal. Me retuvo un segundo. Asentí. Pero mis pies me traicionaron, llevándome río abajo. Hacia la libertad efímera. El bar era un antro discreto en calle Vitoria, con luces tenues y banderas arcoíris desvaídas en la ventana. Raúl me esperaba en una mesa del fondo. Su sonrisa disipando la culpa como el sol la niebla. Nos besamos sin palabras. El sabor a vino en sus labios recordándome la fiesta que abandonaba. Cuéntame. Murmuró. Y fluyó la presión de mamá. Las indirectas de papá. La envidia por la vida hétero de mis hermanos. Sientes que los traicionas al ser tú. Diagnosticó él. Y acertó. Hicimos el amor en su piso arriba. Cuerpos enredados como viñas en la trellis. Pero el clímax trajo no éxtasis, sino vacío. ¿Cuándo se lo dirás? Preguntó al amanecer. El sol filtrándose por las persianas como un juez. Regresé a casa con resaca moral. El Ebro murmurando culpas a mis pies. La familia desayunaba en la cocina. El olor a café y migas de pastor llenando el aire. ¿Dónde estabas? ¿Hijo? Preguntó mamá, sirviéndome un plato. Con amigos. Mentí. Y el silencio que siguió fue espeso como el vino en barrica. Miguel levantó la vista del periódico: se te nota en la cara. ¿Todo bien? Su preocupación era un bálsamo envenenado, quería contárselo todo. Ver si en sus ojos idénticos hallaba aceptación. Pero el miedo me cosió los labios. Los días posfiesta fueron un calvario de rutina asfixiante. En la librería. Clientes pedían guías de Rioja. Ignorando los estantes de literatura queer que yo reponía de noche. Raúl se distanciaba. Sus mensajes escasos: no puedo competir con fantasmas. La culpa se duplicaba, por herirlo a él. Por mentir a los míos. Una tarde. En el Museo de La Rioja. Visité la sala de Espartero. El general que defendió Logroño en 1521. Su estatua en el espolón me miró: resiste. Parecía decir. ¿Pero resistir qué? ¿Mi verdad o su ilusión? El segundo golpe fue familiar. Como un puñetazo lento. Luis invitó a los tres a su casa para celebrar el primer año de su hijo. La vivienda en Barea era un nido hetero perfecto, juguetes esparcidos. Fotos de boda en las paredes. Ana cocinando menestra. Jugamos con el niño. Nuestras manos idénticas alzándolo. Y por un instante. Fui feliz en esa normalidad prestada. Pero cuando Luis dijo: pronto tú también. Pago. Encuentra a esa chica y forma familia. El niño lloró en mis brazos. Como si oliera mi falsedad. Lo devolví. Excusándome al baño. Donde vomité no el vino, sino el peso. Esa noche.
Solo en mi piso cerca de la calle Marqués de San Nicolás. El teléfono sonó, mamá. Francisco. Reza el rosario conmigo. Siento que algo te aflige. Su voz, quebrada por los años, me destrozó. Colgué y caminé hasta el puente de Sagasta. El moderno que cruza el Ebro como un arco de esperanza falsa. Allí, bajo las luces LED, escribí un borrador de carta: querida familia. Soy gay. Amo a un hombre. Perdonadme. La borré. Lágrimas cayendo al río. Ondas que se expandían como el dolor. La dote de silencio se volvió insoportable. En el trabajo. Un cliente. Un hombre mayor con acento vasco. Compró Tengo miedo torero y comentó: en Chile lo quemaban por esto. Aquí. En España. Aún queman almas. Sus palabras me persiguieron a casa, donde encontré a Miguel esperándome. Hablemos. Hermano. Luis y yo notamos que sufres. Nos sentamos en el salón. Copas de Rioja en mano. Quise soltar la bomba. Pero salió, solo estrés. Él suspiró: somos trillizos. No hay secretos. Ironía cruel. Raúl dio el ultimátum en una cena robada en Calle del Laurel. Entre pinchos de bonito con tomate. Si no lo haces, terminamos. El vino sabía a hiel. Asentí. Pero el pánico me invadió al volver. La familia planeaba una escapada a las bodegas de Marqués de Murrieta. Para unirnos más. Rechacé, alegando turnos. Mamá lloró al teléfono: estás cambiando. Hijo. ¿Qué hemos hecho mal? Nada. Quise gritar. Todo. El Vic ACH supuraba en insomnios. Paseos nocturnos por la muralla, donde las sombras de la Inquisición parecían juzgarme. Logroño. Ciudad de tradiciones. Me acogía pero me ahogaba, bares llenos de risas hetero. Procesiones de pureza. Viñas que fructifican en pares pero me dejan solo. Raúl se fue a Bilbao por un mes. Para pensar. Solo quedé yo. Con el espejo que reflejaba a Luis y Miguel. Pero no a Francisco. Una mañana de septiembre. En la vendimia tardía. Pisé uvas solo en un calado de Barriocepo. El jugo rojo salpicó mis zapatos. Y grité: basta. El eco respondió. Era hora. O explotaba. O me extinguía. La decisión maduró como el vino en barrica. Lenta. Transformadora. Pero con el amargor de lo inevitable. Era octubre. Las hojas del Parque del Ebro tiñéndose de ocre. El viento del norte trayendo el aroma de la vendimia pasada. Llamé a Raúl: lo haré. Esta cena familiar. Su silencio al otro lado fue aprobación y miedo. Te quiero, dijo antes de colgar. Y esas palabras me anclaron mientras caminaba hacia casa. El puente de piedra testigo de mi resolución tambaleante. La cena era por el cumpleaños de papá, 60 años. Un hito en la vida de un hombre que medía el tiempo en motores reparados y vendimias compartidas. La casa bullía, mamá en la cocina preparando chuletas al sarmiento. El humo subiendo como oraciones, Luis y Ana con el niño dormido en un rincón. Miguel trayendo una botella de reserva de 1995. El año de los trillizos. Yo llegué último.
El corazón martilleando como el yunque en el taller de papá. Besos en las mejillas. Abrazos idénticos. Pero mi piel ardía bajo el contacto. Nos sentamos a la mesa de roble. Bajo la Virgen de Valvanera que mamá había colgado años atrás. El mantel bordado por sus manos. Las velas parpadeando como dudas. Brindamos, por Javier. Nuestro pilar. El Rioja fluía. Rojo como la sangre que nos unía y que yo estaba a punto de derramar. Comimos en charlas triviales, el ascenso de Miguel. Las travesuras del sobrino. Los planes de Luis para ampliar la casa en Barea. Yo asentía. El tenedor raspando el plato como uñas en ataúd. Mamá me miró, ¿no comes? ¿Francisco? Pareces pálido. Sonreí, es la emoción. El momento llegó con el postre, peras al vino. Dulces como mentiras pasadas. Papá cortó el pastel. El cuchillo hundiéndose en la esponjosidad. Y yo vi mi vida en ese tajo. Tengo algo que decir. Solté. La voz ronca como grava del Ebro. Silencio. Todos alzaron la vista. Copas a medio camino. Soy gay. Amo a un hombre llamado Raúl. Lo he ocultado por miedo a perderos. Pero no puedo más. El mundo se congeló. El tenedor de papá cayó. Tintineando como un veredicto. Mamá jadeó. La mano en la boca. Ojos llenos de lágrimas que no eran de alegría. Dios mío. Francisco. Murmuró. Luis palideció. Su rostro idéntico al mío ahora una máscara de shock. Miguel tosió. Mirando al suelo. El niño lloró en la cuna. Rompiendo el hielo. Nadie habló. Yo continué. Palabras saliendo en torrente, no elegí esto. Es quien soy. Os quiero. Pero necesito ser libre. Papá se levantó. La silla raspando el suelo como un lamento. Esto es un pecado mortal. ¿Cómo? Eres igual que tus hermanos. ¿Qué dirá la gente en Logroño? El taller. La iglesia. Su voz. Siempre calmada. Se quebró en furia contenida. Mamá sollozó, he rezado tanto por ti. La Virgen no lo permite en nuestra sangre. Luis intervino. Voz temblorosa, Paco. ¿Desde cuándo? ¿Por qué no nos dijiste? Su piedad dolía más que la ira de papá. Miguel. Mudo. Solo apretó el puño. Me quedé allí. Expuesto. El aire espeso como humo de sarmiento. Por amor a vosotros. Respondí. Pero las palabras sonaron huecas. Papá salió dando un portazo. El eco reverberando como cañonazo en San Bernabé. Mamá se levantó. Abrazándome rígida, hijo. Esto pasará. Buscaremos ayuda. ¿Ayuda? Terapia para curarme. El rechazo no era grito, era susurro. Cortante como vid podada. La noche se deshizo. Ayudé a recoger. Manos temblando. Mientras Luis me evitaba. Miguel murmuraba hablaremos después. Mamá rezaba en la cocina. Rosario entre dedos nudosos. Salí al patio. El cielo estrellado sobre las viñas indiferente. Llamé a Raúl, lo hice. Se acabó. ¿El vino?
Me abrazó en la calle. Pero el consuelo era salado. Caminamos por portales. Soportales arqueados como refugios medievales. Pero nada me protegía del vacío. Al día siguiente. El silencio familiar fue un muro. Mensajes no contestados. Llamadas cortadas. En la librería. El teléfono vibró. Luis. Ven al taller. Hablemos. Fui. El olor a aceite y metal, un bálsamo familiar. Él y Miguel esperaban. Caras idénticas pero ojos diferentes. Te queremos. Paco. Empezó Luis. Pero esto. Duele. Mamá llora todo el día. Papá no duerme. Miguel añadió, no es rechazo. Es shock. Danos tiempo. Tiempo. La palabra me enfureció. ¿Tiempo para qué? ¿Para que acepte vuestras vidas perfectas y la mía rota? Discutimos. Voces subiendo como humo. No es justo que nos hagas esto. Gritó Luis. ¿Haceros qué? ¿Ser yo? Salí furioso. El Ebro testigo de mi llanto. Raúl me recogió en el puente romano de Mantible. Ruinas antiguas bajo el sol pálido. Has tocado fondo. Dijo. Sí. El dolor era un pozo, primero agudo. Luego sordo. Ahora un adormecimiento que me paralizaba. No dormía. No comía, la librería se volvió cárcel. Los libros Max de libertades ajenas. La familia se fracturó en ausencias, no invitaciones a cenas. No pinchos en laurel. Mamá mandó una carta, hijo. Ven a misa. Dios perdona. La quemé. Cenizas volando como mis esperanzas. Papá me bloqueó en el teléfono. Luis y Miguel. Neutrales. Me visitaban a escondidas, aguanta. Cambiarán. Pero el cambio era mío, mudé a un piso pequeño cerca de la zona. Paredes desnudas como mi alma. El punto de quiebre fue una llamada de Raúl, me voy a Madrid. No aguanto verte destruido. Pánico. No. Espera. Pero colgó. Corrí al Ebro. El agua turbia llamándome. Me senté en la orilla. Piedras frías bajo las nalgas. Y por primera vez. No lloré. Solo Namnis. Un vacío que absorbía todo. Logroño seguía, turistas en el camino. Bares llenos. Pero yo era fantasma en mi propia vida. El secreto revelado no liberó, encadenó en soledad. Días después. En la exposición de Gilda. Vi un cuadro, 3 figuras idénticas. Una apartada. Lágrimas cayeron. Era yo. El turning point no era la confesión, era aceptar que el rechazo era suyo. No mío. Pero el precio, un corazón hecho trizas. Flotando en el Ebro. El Namnis se extendió como niebla otoñal sobre las viñas. Envolviéndome en un letargo que Logroño parecía respetar, calles que fluían a mi alrededor sin tocarme. El tañido de las campanas de la redonda marcando horas vacías. Raúl se fue. Dejando un adiós en nota, encuentra tu Rioja propia. Francisco. Te mereces fermentar libre. El piso nuevo. En un edificio anodino de calle 7 Infantes de Lara. Olía a pintura fresca y soledad. Desempaqué libros Lorca.
Puch. Donoso como talismanes contra el vacío. Pero las páginas se emborronaban con lágrimas no derramadas. La familia. Ese núcleo que una vez fue sol. Ahora era eclipse. Mamá intentaba puentes, paquetes de caparrones caseros en la puerta. Notas con reza por nosotros. Los leía en el balcón. El río distante brillando como burla. Papá. Muro inquebrantable. Solo se materializó una vez, en el taller. Esperándome al atardecer. No vengas más. Dijo. Voz ronca por el tabaco. Hasta que te cures. ¿Curarme? El término me revolvió el estómago. Como vino picado. Salí sin mirar atrás. El clan de herramientas persiguiéndome como ecos de infancia. Luis y Miguel navegaban el medio mar, visitas esporádicas en cafés neutrales. Como el del cine moderno. Mamá está destruida. Confesaba Luis. Su hijo gateando a mis pies. Inocente de la grieta. Dice que es su culpa. Por no rezar más. Yo respondía, no es culpa de nadie. Solo soy. Miguel. Pragmático. Traía noticias, papá bebe más. El negocio sufre. Su empatía era puñal, me culpabilizaba sin palabras. Una vez. En el parque de Iregua. Con el niño durmiendo en el carrito. Luis soltó, recuerda cuando éramos críos. Inseparables en el camino. ¿Por qué esto lo cambia todo? ¿Por qué? Quise gritar. Vuestro amor era condicional. Atado a espejos que ya no reflejo. El clímax no rugió como toros en San Mateo, susurró en una noche de lluvia. El Ebro hinchado lamiendo los pilares del puente de piedra. Mamá llamó, ven a casa. Tu padre quiere verte. Dudé. El agua golpeando ventanas como puños. Fui. El taxi salpicando charcos empedrados. La casa olía a estofado y rosario quemado. Papá en su sillón. Copa en mano. Ojos hundidos como bodegas abandonadas. Siéntate. Gruñó. Mamá temblaba en la cocina. Luis y Miguel ausentes de trabajo. ¿Excusa? Hablamos. O intentamos. Has roto la familia. Empezó él. Voz quebrada. En mi juventud. El cura nos enseñaba, los maricones van al infierno. ¿Quieres eso para ti? Lágrimas en sus mejillas. Primeras que veía. Papá. El infierno es vivir mintiendo. Silencio. Mamá entró. Arrodillándose, hijo. Únete a la iglesia. Hay grupos para. Como tú. El rechazo. Envuelto en oración. Me encendió. Me levanté. Voz firme por primera vez, no busco cura. Busqué aceptación. Si no podéis dármela. Entonces. Me voy. El clímax fue esa frase, me voy. No grito. No portazo, una declaración quieta. Como el Ebro calmado antes de crecida. Papá palideció, no puedes abandonarnos. Ironía, yo. El abandonado. No os abandono. ¿Me libero? Mamá sollozó, quédate. Francisco. Por Dios. Pero Dios. En su virgen de mirada triste.
No intervenía. Salí. Lluvia empapándome como bautismo inverso. El umbral cruzado para siempre. Llamé a Luis desde la calle, se acabó. No vuelvo. Él suplicó, dale tiempo. Pero el tiempo era mío ahora. Corrí al piso. Mojado y vivo. Y escribí la carta final, os quiero. Pero no a costa de mí. Si cambiáis. Sabéis dónde estoy. La envié. Y con ella. Corté el cordón. Esa noche. Solo. Abrí una botella de Rioja Reserva, regalo irónico de Miguel, y brindé por el vacío. El clímax no era victoria, era catarsis, decir lo no dicho. Rechazar el sacrificio eterno. Logroño dormía. Pero yo velaba. El corazón latiendo no en dolor, sino en posibilidad. Al amanecer. Caminé por la Gran Vía. Soportales protegiendo mis pasos. El rechazo dolía. Pero el silencio propio dolía más. Ahora. Al menos. Callaba con verdad. La resaca del clímax fue un amanecer gris. El Ebro reflejando nubes bajas como mis esperanzas renovadas pero frágiles. Logroño despertaba lenta, panaderos abriendo en el mercado. Ciclistas en el carril del río. El aroma a café filtrándose por ventanas entreabiertas. Mi piso. Antes tumba. Se volvió refugio, paredes pintadas de azul Ebro. Libros apilados como fortalezas. No curaba, cicatrizaba. Lento como vino envejeciendo. La familia pagó su precio en ecos. Papá enfermó, un infarto leve en noviembre. El taller cerrado por semanas. Luis me llamó. Voz rota, ven al hospital. ¿Te necesita? Fui. El pasillo del San Pedro oliendo a desinfectante y arrepentimiento. Él yacía pálido. Tubos como venas artificiales. Hijo, murmuró al verme. Mano temblorosa en la mía. Perdóname. ¿El miedo? Era por perderte. Lágrimas compartidas. Saladas como el río. No todo se arregló, pero el muro agrietó. Mamá. A su lado. Abrazó, vuelve. Francisco. Sin condiciones. Su OIHN era genuino. Forjado en noches de rosario y culpa. Luis y Miguel mediaron, cenas tentativas en bares neutrales de San Juan. Pinchos compartidos sin preguntas. El niño de Luis gateaba hacia mí. Manos idénticas agarrando mis dedos, tío Paco. En esos momentos, la fractura se soldaba parcial. Somos trillizos. Recordaba Luis. La sangre no miente. Pero la mía ahora corría con Raúl en mente, lo llamé. Y volvió de Madrid. Besos en el puente de Sagasta sellando promesas. No fue triunfo grandioso, papá aún murmuraba oraciones incómodas. Mamá evitaba palabras como un novio. Pero el precio era equilibrio, ellos. En su tradición católica. Lidiaban OIHN en misas solitarias, yo. En mi verdad. Caminaba libre por la calle del Laurel. Mano en mano con Raúl. Ignorando miradas curiosas. Logroño. Ciudad de puentes. Nos unía y separaba, fiestas donde nos veíamos de lejos. Vendimias donde pisábamos uvas juntos. El jugo rojo borrando líneas. La sanación vino en capas, terapia en guilda. Grupos donde voces queer resonaban como jotas en la plaza.
Raúl y yo construimos viajes por el camino. Besos en bodegas de Ontañón. Un futuro sin espejos rotos. La familia evolucionaba. Papá probó un bienvenido. Raúl en Navidad. Forzado pero sincero, mamá regaló un rosario arcoíris. Su forma de rezar inclusiva. El final no cierra, fluye como el Ebro. Eterno. Una tarde de junio. En el voto de San Bernabé. Nos reunimos en la plaza del ayuntamiento, trillizos idénticos pero caminos divergentes. Comiendo trucha frita bajo las Torres Gemelas. Papá alzó la copa, por la familia. Tal como es. Brindamos. El vino dulce en la lengua. Caminé después con Raúl por Rua Vieja. Calados susurrando secretos antiguos. ¿Valió la pena? Preguntó. Sonreí, el dolor forja. Como el Rioja. Y en esa quietud. Una imagen perdura, 3 rostros en el espejo del río. No idénticos ya. Sino únicos. ¿Fue rechazo o renacimiento? Tú decides. Lector. Mientras Logroño respira vino y vida. Recordándonos que las verdades, como los ríos, siempre encuentran su cauce.